Yakarwi Tipra Motha o phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha o phainai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ang borok kun sanani ang hamjagwi no ang oro hayo. Taklai ang tino. Ang age bo haida no hwngo. Abo jotono haibainai. Jotono haibainai. Simna amchaio tai BJP tongla khaijak le. Kotokno. Abo tang sang chwng ya. Hainai jotono turuk turuk khai. Turuk turuk khe phaibainai. Nini mung? Rupon. Rupon Debbarma. Mane BJP ni kuno pod rogo da to? President kahai chungjak ni. Booth president. Paro hai. Kaisa chikonsa joining program wngkha. O jaga o 11 family ni 33 voter chini Tipra Motha o joining khlaikha. O jaga o BJP ni booth president rok bo tongbaio chini o Hejamara bazar ni no. Borok no chwng Bubagra ni wngwi Tipra Motha ni wngwi chwng khabai khukbai lamsogo. Phainai salo obo hai teibo joining program khlaijaknai. Kwbangma kamio no chwngno sahorwi tongo, chwngbo joining khlaisinai, Bubagra ni logi chwng phaisinai. Borok bo uansukha tabuk next generation chini bwsa bwtwi rok, borok se chini thinang, borok se chini thinango samung kaham khlainai, haini bagwino chini bobisot wngkha chini bwsa bwtwi, chini chwrairok. Aborokni kokno uansugwino borok tini chwngbai joining khlai phaikha, borokno belai belai kheno hambai, chwng khabai khukbai lamsogo. Tei o panda phaisok baijak chini borok gwnang kwtal MDC tei block committee ni president, vice president rok joto tongbaio. Hingkai borokno twino chwng bwswkango teibo kaham samung khainai hinwi chwng borokno kok rio. Tei borok bai kok salaino jekunu decision bo chwng nalainai. Sir, borok bo BC ni? Borokno jotono Baikunthapur BC ni lukurok. Lai thangnai salo sorkar gothon khlaimani koktwmano. Hwnkhe chini MDC o Bodolochon Tripura bo to Facebook rogo post rijak je, tak phano borok 24 jon elected MDC tongwi phano se tak phano borok sorkar gothon khlai se manya kho, borok sabono nasing, tamni bagwi borok ting tong aborok. Norok nukra miyano chwng already chini CEM, chairman tei EM chongjakha, chwng baki chini BC election no ni paimani yagulo no chwng dakti no tei baki EMs rok bo chwng chonglainai. Tei abo sabno EM chongnai, sabno CEM chongnai abo kotor kok ya, kotor kok hwnkhe chwng Tripura ha o tongwi o Tiprasa dopharok Sixth Schedule area no chwng bahai khe protection khlai narwgwi man. O Sixth Schedule area o chini je land ni right tongmani amono chwng bwswk samungo phwnang man, amo se joto slai kotor kok. Tei tini je chini oro phai sokphai je chini booth president norok borokno bo kok swngwi mano, borok tangya swngbai o jaga phaikha, hwnkhe borokno chwng khabai khukbai lamsogo.